kardom ingdeng thongkep HAVAR KARBI RISO NIMSO RONG AJE NANGLI ji dok dok lo asi nijang KARBI anglong along si tame nadak HABE DENGJA PATHU AKLAM along si BANGSO mai bi PONPO asi adim ke lahelo labange meeting itu dim lapen ason kecepati dim lo lapen hu lahai bangke labangke flag pini kesomnya dim lo mala lama gang thuri dim lo adim ya apu bangke kisang pini adim asi hawararat tum stame nonangkele ji chitti ni phahini pen plian maso HAVAR KARBI RISO NIMSO RONG AJE nijang KARBI anglong HAMREN adak HABE DENGJA PATHU AKLAM long sibi PONPO asi kadu kawe KARBI anglong arat doan stame ALIR ALON pen mithang KARBI pendeng sumpot pen kewang pen maso adim along ALIR ALON ke pidunia phansi chuni ri la adim ke lapu hila alahai ke gilari lo kilang dim lo mo kilang dunia phastame oh lapu bangge dokan pinini lo ja ha non nili daksi lo pualang liya bangge terang asang ho non HAVAR KARBI RISO NIMSO RONG AJE long engkor ake hai iglo alang li bangso program jujeti ke alang li la bangso dim long ke than dunia banglo mate engkor iglo bange krosang ho la bangke lata engkor chemandan po la bange ni hang lur chiti to la bange krosang ho la lata la bangso HAVAR KARBI RISO NIMSO RONG AJE long kadu go bi kapachet tak duni ahem phu iglo lage Còn đây là xử lý mấy thùng mà này. Chín này cái